My name is Ruda Angana, Vikagana, Navigana, Takyagana, Vidyata, Tyata, Kana, Navatuba, Nyapatulu, Roto, Matamelu, Kanatamelu, Matilalu, Onolalu, Matidilotatalu, Rodotilotatalu, Natala, Naimia, Yetelu,Eu, Kitalu, Tamatu, Pasani, Pankitalu, Yesevanamu, Nimia, Lilpoke, Etalu, Taralu, Osea, Everu, Amosu, Oatio, Yona, Nika, Naumu, Alkukuku, Tampanya, Makali, Dakaria, Malaki, Matetu water, Mark to water, the hot water, turn to water, Otata Karalu, Homeopatica, Ota Kodunu, Ono Korundi, Hati Patika, Ekesi Patika, Piti Patika, Tanti Patika, Rotatataka, Ronatataka, Rotatati, Ronatati, Tetulat Patika, Piravan Patika, Yabdi Patika. యాకోబు పత్రిక పత్రికడు రెండో ప్రాతుడు పత్యాడు రెండో